175th meeting of the Security Council is called to order. Inama y'ibihumbi 1075 y'akanama k'umutekano iratangiye ku mugaragaro. Urutonde rw'ibigomba kwigwa muri inama ni ikibazo kijyanye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urwo rutonde rwamaze kwemezwa hakurikijwe itegeko rya 37 rigenga imikorere y'agateganyo y'akanama. Ndahamagarira uhagarariye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kwitabira iyi nama. Byemejwe. Muri iyi minsi hari inkuru ikomeye cyane guturuka i New York, aho akanama k'umutekano ka ONU kateranye kagafata umwanzuro ukomeye ku mutekano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu nama yako y'ibihumbi 1075 akanama k'umutekano kemeje kongera manda y'umutwe wa ONU ushinzwe kubungabunga amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uzwi ku izina rya MONUSCO. Inama yatangijwe ku mugaragaro n'umuyobozi w'akanama k'umutekano. Urutonde rw'ibigomba kwigwa rwari ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uhagarariye leta ya Kongo yahawe uburenganzira bwo kwitabira iyi nama nk'uko biteganwa n'amategeko agenga akanama k'umutekano. Abagize aka kanama bagejejweho raporo y'umunyamabanga mukuru wa ONU. Iyo raporo yasobanuraga uko umutekano umeze mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho imitwe yitwaje intwaro ikomeje guteza umutekano muke bigatuma abaturage benshi bahunga. Iyo raporo kandi yanagaragazaga ingorane MONUSCO ihura nazo zirimo inzitizi zishyirwa mu bikorwa ku mikorere yayo ndetse n'umutekano w'abakozi bayo. Mpaye ijambo uhagarariye Ubufaransa. I give the floor to the representative of France. Merci, Monsieur le Président. Thank you, Mr. President. Urakoze cyane nyakubahwa Perezida. Mbere na mbere ndifuza gushimira no guha icyubahiro ibikorwa by'ingenzi kandi byafashe iya mbere byakozwe na Madamu Bintou Keita wari ku buyobozi bwa MONUSCO mu gihe hafi y'imyaka 6. Ndashaka kandi gushimira abagize akanama k'umutekano bose ku bwitange bukomeye bagaragaje muri biganiro, aho bagumye bashikamye kandi bagira uruhare rufatika. By'umwihariko ndashimira abafatanyabikorwa bacu bagerageje uko bashoboye kose kuzirikana ku myanya n'ibitekerezo by'abagize akanama bose hagamijwe kugera ku mwanzuro wubakiye ku bwumvikane busesuye. Ngombwa ko aka kanama kaganira kuri uyu mwanzuro mu bihe bidasanzwe. Kwa gatanu ushize twarateranye mu gihe umutwe wa M23 wakomezaga ibitero muri Kivu y'Amajyepfo nyuma yo gufata umujyi wa Uvira ku bufasha bw'ingabo z'u Rwanda. Ibi rero byagize ingaruka ku biganiro byacu. Nyakubahwa Perezida, uyu mwanzuro ugiye gutorwa ugamije gushyira MONUSCO ku murongo w'imbere mu gushyira imbaraga zose zigamije amahoro, iz'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi, izatogo mu buhuza, iz'imiryango yo mu karere n'abahuza bayo, kimwe n'iza leta zunze ubumwe za Amerika hamwe na Qatar. Uyu mwanzuro uzaza mu byiciro. MONUSCO yemerewe gushyigikira igenzurwa ry'ihagarikwa burundu ry'imirwano hashingiwe ku buryo bwemeranyijweho i Doha n'ibice bigize inzego zo mu karere mu mezi ari imbere. Akanama kazongera gutanga icyerekezo ku mikorere y'iyo nshingano hashingiwe ku byifuzo by'umunyamabanga mukuru nuko ibintu bizaba bihagaze kuri tere. Iyi nzira igaragaza ubushake bwo kumvikana no kugera ku bwumvikane hagati y'ibitekerezo bitandukanye byagaragajwe mu biganiro mu mwuka w'inshingano. Uyu mwanzuro wibutsa ko inzitizi zishyirwa ku bwisanzure bwa MONUSCO mu ngendo no mu gushyira mu bikorwa inshingano zayo zidakwiriye habe na gato. Akanama kagomba kuba kiteguye gufata ingamba igihe izi nzitizi zaba zikomeje. Uyu munsi hari intambwe ikomeye kuri MONUSCO, ariko izatanga umusaruro gusa hashingiye ku ntambwe zifatika zigerwaho kuri tere. Ubufaransa burasaba impande zose kubahiriza ibyo ziyemeje kugira ngo amahoro arambye agerweho mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no mu karere k'ibiyaga bigari, hubahirizwa ubwigenge n'ubusugire bw'ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Murakoze. Nyuma y'iyo raporo, Ubufaransa bwashikirije akanama umwanzuro wo kongera manda ya MONUSCO
mu gihe kingana n'umwaka umwe. Uwo mwanzuro wari ugamije gufasha mu guhosha imirwano, gushyigikira inzira z'amahoro ndetse no gutuma MONUSCO igira uruhare mu igenzura ry'ihagarikwa ry'imirwano. Ubufaransa bwavuze ko ibiganiro byabaye bikomeye cyane kubera ibitero by'umutwe wa M23. Uyu mutwe wafashe umujyi wa Uvira muri Kivu y'Amajyepfo, bivugwa ko wabifashijwemo n'ingabo z'u Rwanda. Ibi byahinduye cyane uko ibiganiro byari bimeze, bituma akanama k'umutekano kagaragaza impungenge zikomeye. Umwanzuro wemejwe wemerera MONUSCO gufasha mu igenzura ry'ihagarikwa ry'imirwano hashingiwe ku masezerano yagiriwe i Doha no ku zindi nzira zo mu karere. Byavuzwe ko uru ruhare ruzashyirwa mu bikorwa mu byiciro bitewe n'uko ibintu bizaba bihagaze kuri tere. Akanama k'umutekano kavuze ko inzitizi zose zibangamira ubwisanzure bwa MONUSCO mu ngendo no mu kazi kayo zidakwiriye. Kavuze ko nibikomeza kazafata ingamba zikomeye ku mpande zibangamira imikorere y'uyu mutwe wa ONU. Nyuma y'ibiganiro, ubuyobozi bw'akanama bwashimiye uhagarariye Ubufaransa maze ashyira umwanzuro ku matora. Ibihugu 15 bigize akanama k'umutekano byarawutoye byose biwushyigikiye. I thank the representative of France for the statement. Arakoze uhagarariye Ubufaransa kuri iyo statement atanze. Ubu noneho ngiye gushyira umwanzuro wateguwe mu matora. Abashyigikiye umwanzuro ukubiye mu nyandiko S/2025/824 ndabasaba ko bazamura ikiganza. Umwanzuro utowe ku majwi 15 yemeza. Wemejwe ku bwumvikane busesuye. Ubaye umwanzuro wa 2808. Resolution 2808. Ubu noneho ngiye gutanga ijambo ku banyamuryango bifuje ko batanga statement zabo nyuma y'itora. Umwanzuro wemejwe ku bwumvikane busesuye uhita uba umwanzuro w'ibihumbi 2008. Ibi bivuze ko manda ya MONUSCO muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yongerewe ku mugaragaro. Nyuma y'aya matora, buri gihugu cyagaragaje statement yacyo. Ubushinwa bwavuze ko bushyigikiye MONUSCO ariko busaba ko iguma yigenga, itabogamye kandi idakoreshwa mu nyungu za politike z'ibihugu bimwe. Bwanagaragaje impungenge zikomeye ku gikorwa cya M23 cyo gufata Uvira, busaba uyu mutwe guhagarika imirwano no kuva mu bice byose wafashe. Mpa ijambo uhagarariye Ubushinwa. I give the floor to the representative of China. President, the Security Council has just adopted Resolution 2808, renewing the mandate of MONUSCO. Nyakubahwa Perezida, Ubushinwa bwatoye bwemera umwanzuro wa 2808 wongereye MONUSCO manda y'umwaka umwe. Bushyigikiye MONUSCO mu ruhare rwayo rwo guteza imbere amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko bushimangira ko nta gihugu na kimwe kigomba gukoresha MONUSCO mu nyungu za politike zacyo bwite. Uburusiya bwo bwavuze ko uyu mwanzuro ari umusaruro w'ubwumvikane bugoye, busaba impande zose kwemera ko nta gisubizo cya gisirikare kiriho, ahubwo hakenewe inzira za politike n'amahoro. Arakoze uhagarariye Ubushinwa kuri statement atugejejeho. Ubu noneho mpaye ijambo uhagarariye Uburusiya. Mr. President, the Russian Federation supported the draft resolution drafted by Urakoze Perezida. Uburusiya bwashyigikiye uyu mwanzuro wateguwe n'Ubufaransa. Uyu mwanzuro ugaragaza inzira izafasha MONUSCO kongera gukora inshingano zayo zose, by'umwihariko mu kugenzura ihagarikwa ry'imirwano kandi hashingiwe ku masezerano ya Doha na Washington.
of the possible Uburusiya rero burasaba impande zombi guhagarika imirwano ndetse no kubahiriza imyanzuro ya ONU. Murakoze nyakubahwa Perezida. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaganye bikomeye M23 n'u Rwanda, zivuga ko ibikorwa byayo bibangamira amasezerano ya Doha ndetse na Washington. Amerika yavuze ko M23 igomba kuva byihuse muri Uvira no mu bice biyikikije, kandi ko MONUSCO yiteguye gufasha mu igenzura ry'agahenge no mu butabazi bw'abaturage. Nshimiye uhagarariye Uburusiya kuri statement atugejejeho. Ubu noneho ijambo ndihaye uhagarariye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Thank you. The United States is pleased to vote to renew this critical mission for another year. Murakoze Perezida. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishimiye kongera manda ya MONUSCO, ariko rero iranenga bikomeye umutwe wa M23 ndetse n'u Rwanda ku bikorwa bibangamira amahoro. M23 igomba kuva byihuse muri Uvira no mu birometero nibura 75 biyikikije. MONUSCO yiteguye gushyigikira igenzura ry'ihagarikwa ry'imirwano ndetse no gufasha abaturage kubona ubutabazi. Murakoze Perezida. Pakistan yo yashimye ubwitange n'ubwitabire bw'abakozi ba MONUSCO, cyane cyane abatakaje ubuzima mu kazi. Isaba ko barindwa kandi bagahabwa ubwisanzure bwo gukora inshingano zabo. Arakoze uhagarariye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Noneho mpaye ijambo uhagarariye Pakistan. Pakistan voted in favor of the resolution renewing the mandate of the United Nations. Urakoze nyakubahwa Perezida. Pakistan yatoye ishyigikira yuko MONUSCO yakongererwa manda kugira ngo igarure umutekano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Pakistan rwose yashyigikiye uyu mwanzuro nubwo byari bigoye. Pakistan irashimira abakozi bose ba MONUSCO ku bwitange n'ubutwari bagenda bagaragaza, kandi Pakistan nanone irasaba ko bahabwa umutekano n'ubwisanzure bwo gukora inshingano zabo neza nta mbogamizi. Murakoze nyakubahwa Perezida. Ibihugu bya Afurika biri mu kanama k'umutekano bizwi nka A3+ byamaganye bikomeye ibikorwa bya M23 n'andi matsinda yitwaje intwaro. Byasabye M23 kurekura uduce yafashe twose no gukuraho ubuyobozi yashyizeho ku ngufu, bishimangira ko abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bamaze igihe kirekire bababaye. Mpaye ijambo uhagarariye Sierra Leone. To the representative of Sierra Leone. Thank you, Mr. President. Mr. President, I have the honor. Urakoze bwana Perezida. Ibihugu bya Afurika biri muri aka kanama, Algeria, Guyana, Somalia na Sierra Leone byemeye uyu mwanzuro mu mwuka wo kwiyunga. Bamaganye kandi bikomeye ibikorwa bya M23 n'andi matsinda yitwaje intwaro. Ibi bihugu birasaba ko aya makimbirane amaze imyaka irenga 30 yose yahita ahagarara burundu. Murakoze bwana Perezida. Arakoze uhagarariye Sierra Leone. Nubwo manda ya MONUSCO yongerewe, akanama k'umutekano kavuze ko amahoro ataragerwaho kuri tere. Kasabye ko hafatwa ingamba zikomeye kandi zihuriweho kugira ngo intambara imaze imyaka irenga 30 mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ihagarare burundu. Inama yasojwe oniyemeza ko izakomeza gushyigikira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kurengera ubwigenge, ubusugire bw'ubutaka
no kugarura amahoro arambye. I thank the representative of Arakoze uhagarariye Sierra Leone. Ndabona nta wundi muntu wasabye ijambo, inama nuko tuyisoje.